Bible clock layona Matthew chapter 13 Matthew chapter 13 verse ke 24 ni simi 30 jora boni pore bono paikha ke 36 ni simi जों pore laifigan ang pore nai kisa kolok hono जों thung pore laina busi manani klai ngana जों pore khangkai nirokbo nirok khnai tongnai rok no ang koinai nirokni Bible pore nai khangke pore ma khangke belai khna chawana oro sawo jabrani rungthoma 24 Jisu borok no tei thaisa rungthoma saka kaidoni ha khe omo hai borok khoroksa bini kheto maichilei kaham sarkha horsa khe jotono muktri thangei tongma jora kena ari khoroksa phai mai bisingo jabra bwchlei sarei klangei thangkha bufang torei buthai thaike jabrabo nukjakha hake a borokni muni rok bini thani phai hai hinei sapaikya nokphangsa nungba maichilei kahamno sarma sebla boroni o jabra phailang kena ari khoroksasuk omono khlai thana hinei bo saka nung chungno o jabra no phuidi da han hinei borok sungkha bo hai hinei saka ihi ta phuidi jabra bai baksa mai bo phuisa jakna tongo mai rana ungya sak mungnei no tolgrathung apro ang ranai rokno hai hinei sanai jabra no sukang phuisadi horo sokna bagai bochok khe khadi hake mai no thumui ani mayam nogo dadi phai जों tabok 36 ni simi 42 jora oro kokbokrogo jisu jabrani rungthomano sabai samani oroke sabawi samani apro jisu lukurok bai kagei noksingo hapkha bini sagri rok bini thani phai khetoni jabrani rungthomano जोंनो sadi hinei saka jisu hai hinei saka maichilei kaham sarnaike borok ni sajla se sungjar ungkha kheto kaitoni hani borok rok ungkha maichilei kaham soitani borok rok ungkha jabra soitan ungkha jabra sarnai akena ari rana jora ungkha mol paipru ranai rok ungkha swari rok okay soitan ungkha jabra sarnai ni kena ari rana jora ungkha mol paipru ni kok ranai rok ungkha swari rok jabra no thumui horo sokma hai no mol paipru abo hai ungana borok ni sajla bini swari rok no horono borok kaitoni hani bisingni borok rok no sumsokok kiklai nai rok no tei samung hamya khlainai rok no siwi thumano saiwi thumano hake horni kundulo kiklaiyona borok aro wa hului ma kablayana o elema porimani bisingte kaitor jono ketalke hamari khlaitheng kecheng oronugu jabra tei maichilei kaham English onke gom nisi ho ke kokboro onke maichilei jingba mai khlailei maba tripura roko chin kokboro rok ni bahini bagi busiwani bagi mai nisi kena haibano English ni mote ke gom ke amoni kokni original Greek ni kokni mote bu gom temanule aro gom nu borok khlai kukmani khlai mani ke जों oro जों सोलोंजाकनाय गोबां मानो दंबो बेबायदि जों बोनो जों सोलों माने बोखाक थांनायावनो तमानले गोबां borok बुजियाखन दंगै मानो फारि स्राय जों सोलों माने बोखाक थांनायाव oro u माइसलै जाब्रा नि रोंथमा नि एखेबा गम बाय जाब्रा नि रोंथमा जोंनो अमो हाय फोरोंनानै नायो बा जोंनो सिरवानि नायो जे जागावो
kothoma kaham pirjago je jaga o muthang wani kok saklaijago aro aro tongmani duplicate মানে শয়তান borokno kothoma kahamno bisesariyani khlaiyani bagui borok duplicate yakeba counterfeit bono bono sari rokfai mahai ba luklai rokfai mane humale borok শয়তান naibu borok rok tamo thangjakthung gubui kothoma kahamno ta khanathung gubui no ta manthung omahai nao tik omahai je jagao kothoma kaham pirjago kaitoni kothoma kaham pirjago o jagano tomanai mix kothoma kaham wngma jaga kothoma kaham hwnaino শয়তাননি শয়তান swnawi kothoma kaham haike swnawi bono motharogo pirwi rogo toma hwmale omohai rokno borok khanawi mwthangjakya wngthung hwnwi শয়তাননি chapjak শয়তাননি wansokmung ani bagino kwbangma Christian o swngcharo fake Christian gubui Christian ya dalal Christian tomani male o শয়তান jabra sarmano borok mano tomale jabra bai gom kaisa jabra tongo gom haino solai malai bwthai bwslaibo solai malai okay bonono gom hwnwi mane nanai rok bonono gubui kothoma kaham hi nanai rok hani bagui swngcharo kwbangma Christian tongo gubuiya শয়তানি swnajakno yasaknai rok okay je jagao kaitor bwslai kahano saro aro no শয়তানbo jabrano sari rok fai ge oro jeng kok sbai Jisu Christ kok sbai samani o jeng simankha maislai sarnai hingke seba bo wngkha Jisu Christ kaitoni sajla hingke kheto hingke o swngsa bwslai kaha hingke kaitoni sajla yakeba kothoma kaham hingke jabra hingke শয়তাননি bwsa ba শয়তাননি borok hingke oro jeng nugo kena ari rok hingke seba kena ari jabra bwslai sarnai rok bo শয়তান hingke ranani jora bo hingke swngsa mane end time yakeba swngsa paithakni kok swngsa paina nokni kok swngsa paiproni kok mol paina nokni kok hingke je ranai bo hingke suwari rok mane ranai ba thunai borok hingke suwari rok hingke jeng teibo nugo jabrani jaga borok abo wngkha molbrum brumni horni kundul tomani khawi ba horo sokjaknai haini samani jeng nuk sabai hingke tei kaisa je bwslai kaha borokni sokjaknai hingke kaitoni hao kaitoni tongthai o phari jeng bonono jeng kuthuk ke jeng srai ke swnglaio ke English ni mote English hingke kaitoni ha wngkha omohai hwnwi sajak jeng nugo hingke kok borogobo haino ang teisa thangui poriphigrano verse 24 o Jisu borokno tei taisa rwngthoma saka kaitoni ha ke omohai mane kaitoni ha ke omohai mane no omo no bujokmani kok gya mane kaiton sukno hani kok gya bo tomano samani kok kaitor je jagao bo tomane rule khaio bo je jagao samung khlaio o jagani
o jagani podre pod samungni kok simo mane kaitorni ha wngkha omo hai mane chukno hani kok yamo kaitorni samung tangmani jaga o sungsar tei o sungsaro podre pod wngnai podre pod samung phunukjaknai oboni kok si orosak omoni bisingtwi जोंनो फोरोंमानि नायो जे o sungsar wngkha kaitorni o sungsar kaitor swnawo kaitor boni nokphang ge oro जों nugo khoroksa borok bo maisli sarka boni hao mane sababu kaitor boni hao boni o sungsaro bo maisli kahai no sarka o sungsar wngkha kaitorni ha ba kaitor wngkha o hani nokphang gete o sungsani bebak boni swnamjak ge boni mangno o sungsaro जों tabuk to soitan bo akarui bo samung khaitlang tongo bo jesupano saktari samung khaitheng haipano bo jesupano khaitheng haipano kaitor wngkha o sungsarni nokphang tei chukno hanibo nokphang जों srapsa joratwi soitan boni phan bai o sungsano chalok tongmani जों nugo kaitor bono sungsano boni yago yapairojak adam somsok khlaimani yagolo mane srasani bagi se kaitor bono hosina odikar wngya kheba bono kaitor mungsa khlaiyake haina siring ke nai dong bo phaya sakjora ge omo salsa o jora pai thangnai ge soitan khawi horni kunduro khiklai rojaknai omo जों bible जों aizia-rokbo jamani जों nugo ge tabo bo sungsaro mane jisu phaya sani boni khomota no omo domon khaijagya sani bo borok rokno fake borok rokno dalar kothoma kaham hnei prochar khaiye je jagao kothoma kaham pirjago aro no bo mane dalar kothoma kaham no bo sari roi bo hai tabo maisli sarma jaga jabra sari roi ma hai ke jisu wngkha bo bwchli kaha ba mai o sungsaro sarjaknai wngya kheba tamanla jisuni bisingtwi no kothoma kaham phai wngya kheba kothoma kaham kaitor jisu Kristo ni bisingtwi o sungsaro bebak no kaham no rokha adam sumsok khlaimani yagulo kaitor kok romani tongo adam no bo phioknaisa rohornai hini bo wngkha jisu Kristo haini bagi jisu Kristo ni bisingtwi no bebak kaham o sungsaro sokphai ke kaitor tebo bo Abraham no kok rwkha haini sao phioknaisa nini bisingtwi phioknaisa o sungsaro phainai tebo o sungsarni bebak borok no twikhoknai nini bisingtwi no sungsarni borok rok bebak no hamari mannai tamoni male nini bisingtwi phioknaisa achainai ge jisu Kristo no samani heideba ge smai kasao जों गोबां माबारनो साजाक nugo kaitor kothoma kaham ni kok no samani specially Israel rokno chongmani yagulo ge जों teibo nugo smai katalobo जों nugo jisu Kristo kok sajak ma haikene bo phaika ge boni bisingtwi bwchli kaham no bo sar phaikya ge जों teibo nugo smai katalni jorao Pentecost ni salo phola kathar phaimani ge phola kathani bisingtwi जों apostol mane boni sagri rok ni thani phola kathani phan wngwi borok kothoma kaham no pirkha kaitorni samung tangjaka omono ma bwchli kaham ba maisli ge maisli sarmani wngya kheba gom ge boni yagulo जों tomano boni yagulo ke soitan
ba kena ari phaiui jabra no sari rok phai mani maislui ni loge loge sari rok phai mani gesung nugu verse 25 ot maisa verse 25 ang pore pigirana verse 25 hai hani sawo horsake jotono muktri thangui tongma jora kena ari khoroksa phai mai bisingo jabra buslui sari klangui thangkha mai bisingo jabra buslui sari klangkha mai sarjagono jabra sari klangkha gemo soitan bo kaitoni kaito jisu kristoni bising tui borokno muthangani bagui bo samang khlaimani bono aro duplicate no bo sarpaikya mane duplicate kothma kaham je mane solai haikene bo sari klangkha getabo kot omo hai kabangma Christian tongo bomo bukubui Christian bomo bukubui motha bomo bukubui ingkha जों सिमायो हानि bagino borok rok mane confuse শয়তান যদি জুদানো সারি রখাকে borok rok ni omo juda hi kahake ni si khamo hani bagai bo u solai re solai no si bo sari klam jate borok rok sini yake nathung nei je jagao rondi kothoma kaham pirjagia aro onke bo শয়তান haikene samang khlainai haipano je jaga kothoma kaham pirjago aro jaga onke kothoma kaham haikene mane jisu Kristani haikene yakaba Kristo haikene bo phunuknai bo haikene samang khlainai tomane hamle borok rok siyake bono nathung oro angte pilas kan saka chini kok borok onke maisli piaba original bible onke gom ge gom bai u jabra hni je samani bo belekene solai tabuk barley rokno budang ni ke sol ge hani bagai tama or jeng si thai klayo mane jeng omo tamani bagai oro bible o gom english o ke saw wheat and tares ge gom bai u jabra ni je kok samani oro belekene solai even tama hajinai borok buslei sana solai re hani bagai haipana u buslei no sala hake tama bono sala hake borok kebawo diarrhea ma jago ge omo haike even thuyoni phana chance dong thuyphana mana omo hai haipana solai ile gom haine haipana gom ya jabra buslei ge omo haine kothoma kaham haine jisuni kok no sawo bible no porewo suri layo omo hai khlayo haipana gubui kothoma kaham ya ge bono se belai kana srai ngoni nangai getabok sungsar kabang mana omo hai tongo u soitan sarmani no si soitan sarmani buslei no si yasak nai bangko tabok tomole bosi solayo ngaba hai kutuke wanso yawino bono nabai okay je duplicate ingke teibo sengbak kuk mane teibo naithok thok kuk hani bagai जों dalar Christian rokno जों siniwani nangnai dala kothoma kahamno siniwani nangnai ngiyake ningba arono duljaknai শয়তান bo belai kana srungmani kwrung belai kana Kristo no ba kaito no srungmani duplicate khlaimani kwrung hani bagai 2 Corinthians chapter 11 verse 4 ni rok porikhe nuknai aro Paul sawo Corinthian motharokno aro samani tongo nirok tei khoroksa kothoma tei khoroksa Jisu no sinrok yasak aro oma ke kok sawo nirok suinar mono 2 Corinthians chapter 11 verse 4
tei kaisa Jisuni kok samani tongo tei kaisa phola hinui sajak tongo tei kaisa kothoma kaham nirok bono kaham ke yasak leu obo kubui kothoma ya tei kaisa obo Jisu kubui Jisu ya tei kaisa Jisu ke verse 13 by 14 13 14 15 o sing pore ke nugo aro sing omai ke samani nugo je Soitani borok Soitani samang tangnai borok sakno kaitoni samang tangnai heke phunugui mane sagri rok heke phunugui apostles rok heke phunugui borok phainai heke borok suwari heke phainai borok sakno slaiye borok singsa sake phunugui borok phainai kaitoni samang tangnai heke phunugui phainai niso nero pori ni mana 2 Corinthians chapter 11 verse 4 to 13 ni chimi 15 jora geseng nero mito manna nero mosini nero omoro pori kenuknai mosini cinema rok naiki nuknai actually jeng nugu exodus aro mosi no kaito dagei roh kathani ani borok no kifliti phiyogui tifidi faroni yakni ke mosi tangka ke mosi no kaito dagei kha borok ano mosi singka ano borok nung roh ni borok no anggo ki bisa saronai borok bahai ki sinai ini yago tong latha do latha no beradi ge chibu ngi pene ge kitong chi roina khangke bo lathang pai pene ge afro faroni tomanai jadughor rokbu khlai mana mosi khlai tini borok khlai chibu khlai lang borok chibu khlai ro ge aroni bisingtui जों tomasi aro जों siwu borok soitan kaitor khlaimani no srungui borok no thoke rawani borok no kubui kothma kaham no maya khlai rawani bagui dublige swnao ke जों aro 2 Timothy o aroni kogno mosini kogno Paul samani tong mane haino kokti sawi samani tong aro 2 Timothy chapter 3 verse 8 by 9 ang poriwana English by porinai now as James and Jambres resist Moses so do this also resist the truth men of corrupt minds disapprove concerning the faith but they will progress no further for their folly will be manifest to all as they are also worse oro borongke tamanai false prophet James by Jambres ge omo haina borok ro ulo kaitor phunuknai kaitor reveal khlainai haipa borok ro uchayano nanai okay जों belai kene borok ro husungthai ke nirok ukok no nirok siude sia samaya je Bible poranai rok sinai je pro Solomon ni yagulo Israel rokni rajyo khagjagui paikha kaini ke kaisa ke Southern Judah hono te kaisa ke North Israel ke Southern Judah hangke kaitor David no smai tangma hai David ni bongso raja ngui dong gapana Solomon kok nalia ngma bai tei 12 dofhawo 12 jati 12 dofhawo 2 dofha simise David ni aro tongrok siu David ni busuk ni aro Rehoboam ge Jeroboam ni loge 10 dofha thangpaikya ge afro kai tomane bagai Jeroboam raja songjaka actually Jeroboam no kai to raja song tomane hamale Solomon kok nalia ngma bai o raja te kaisa songi rojaka piaba Jeroboam afro kaitor by raja rojak manno bo pogi pekya tomane male bahike kiri ma bai tomano kiri Jerusalem mosi Israel dok omon bosoro komse kom white tha jala rok thang tomane bagai male
aro borokni tomanai festival ungu utsob ungu je utsobo Jerusalemo kaisa si ungu aro ma kuthonglai je Israel je jagbar tongtong aro kuthonglai engke omo hai utsob jorao aro thangpai kha bar bar bor thangkhangke aro de tisa bukhang pailang ungui pailang no anero phaya deng pailai no u dos do pa ani loke tongmani bono kiriwi bo tama khaikya bo aro murti tagi rokha je bo tongmani jaga bo to Jerusalem ni nokhari thangka ge aro takha ge tei tama khlaikya je ochai aro mutai to ochai rok tongo nang ge ochai ke boroni bongso ngona Levite ni bongso Levi ni bongso haiboni Levi ni bongso yarok no bo bongso yarok no bo ochai bokrok snamai rokha ge o kaitor chajaglia ke tumani bagi bo mane u Jerusalemo ungma haikene bo solai ke tangi rola ge omono kaitone thani bo chaya khlaimani uloke bo raja ngi kedek matongli bani boni poreo boni besaro raja ingmali amo hai gesing tabuk omo haina soitan bo tak zero bom raja tamaisa orosi khulumbai si dinrok tei thango nanglia ege omo haina soitan bo haina ni orosi khulumdi nerok tei daitugani nangya omo haikena Israel ro tomanai kaitor bai satogoni chengjagla age uloke Assyria phaiye northern Israel no dongso khaiklangla ge ulo borok tomani bagai hamale borok sumso borokni sumsok tuma mutai no khulumani ekete Libi ni bongso yano no ochai bokrok snakha ege tei tamangkha borok jefano ochai ingmakha ege tau festival borokni tomani utsob robo bono kubui utsob yano no dala mane orosi ingmanango haipano bono borok tei kaisa snamkha duplicate snamkha ge uloke kaitor borok no yakari rakha ke omo haino soitan tei kaisa snawi borok rok no thungani omonno jabra sarmani kok ke kabang mane omo hai o sungsaro tongo solai malai tabo rondi age rogo ang srai rogo amabai hugo langjak rogo huk sok samani ke miya keli basa ya de ke miya chikon keli tama hangka berang pogis tanga ke angke o noksi bo sok sajak khangke miya keli hekena achai phai to chikon jak ke bono si phai to hibai ka miya hnai ga ama to sini hui tong ang to sini ya bano rosa jagi miya hnai phai to hibai ka ge omo miya yable abo noksi omo si hnai olo sajagi bo sai kibi robai ke olo angke mane dali miya bai ako bai ken khagi to hibai khata ke omo hai sungsaro omo hai kabang mano jeng tongo tabuk naidi jumui bo nok tui nege tomanai mofol robu tui ne nai haibana pura tui ya tui ne bono jeng omo nai ke pura tui ne haibana juda tak jellyfish ro tui ne haibana juda borok completely juda ke jeng mutangjak mani abo kaitani oroni phayane nangnai ego omono soitan tamakhai nung mutangjak mani abo nung khlai mani bai si mutangjak nai bible ni kok saya ro borok okay nung baptist na ke nung mutangjak ha o nung suriwui kelibra kha ke nung mutangjak nai oborok ba soitan ni snamjak obo bible ni motaya bai ke sing mutangjak ba poito bai simise faith comes by hearing poito kubui poito phayo bor khanamani tamano khanamani kothoma kahamno khanama bai niso kothoma kahamno khanama bai okay nung hayani hama si muthang jakha ni chongwi tongkha ke bo bible ni motaya ge omoro jabra
baptisma nakana ang mutangjaka oborok jabra bwsli keseng obono mito narik thai mutangjak mani kaitoni aroni kaitoni kokthai bai simise ngui mano te ang o sungsaro je position tomani obo kaitor roma baise tak kwangma borok tama kungsugu ang pastor ang dikon ay hai association secretary borok ni chongmani যদি bok kubu ni kaitor bai chongjakke bok koni ni ngnai je borok snamani abo kaitor chongmani bai kaitor snamani bai mungsa suthai krei geseng muito narik thai maisli ni bisingo zabra bwsli sarja mane tama mothao Christian ni kabang ma Christian ni bisingo kabang mana false brother sister tongo false brethren tongo false brethren mane kubui Christian ya borok to kubui Christian ni ba kagai tongnai nengbo kubui Christian ni wan sogi tongnai haibana dalla Christian tongo ke borok borok buinobo derarobo buinobo lama sowi lama hayawot lango ke जों Galatians chapter 2 verse 4 5 roko porini kinuknai nero poridi ang zora krini bagi porlia Galatians chapter 2 verse 4 by 5 aro o false brethren ni kokno sajak tongo okay 2 Peter chapter 2 verse 1 of haina aro sawu but there were also false prophets among the people false prophet mane dala ereng kok diari sanai ba diari tongo dala furungnai false teachers among you who will secretly bring in destructive heresies borok bising tike phaye norno lama koronai ge judo bo samani tongo Jude chapter 1 verse 3 to 4 or pori nekin rukna borok omai ke makrewi phainai norno lama kororowani neisada tong Jude chapter 1 verse 3 to 4 no pori nekin ruknai okay 2 Corinthians chapter 11 verse 26 of borok emonki satokja kosto tekto wobo borok tongnai hini sawaro haipunu borok kristoni borok ya mane nung bai baksana kristoni bagi satokja hini tongui tongnai mane nung borok no bisa sama bisa nono bisa sarawani bagi get 1 Timothy chapter 1 verse 19 to 20 was how borok engka hainas mane sial rokai borok chanai ba mo chanai amo hairo ketabok dekaisa sawo tabok jabra hinto sika busli charja tabok tama khaisina jika pro nok phang tamaisa mungsa ta khaidi tabok tongrogradi tab phuidi tab phuikyangke maibo phuijaknai tamani bagai maibo phuijaknai tamani bagai aro subrai hai nisa tongrogradi obo phuikhangke jabra no phuikhangke maibo phuisajaknai tamani male borok ro jengsia omok kubui de mutangjak ya jengsia baksa borok kaha ke kawi testimony romanai pana tongo haipana kubui ke mutangjak ya okay jengsi sok ya sebabu mutangjak ya borok munisho jeng sakno to jengsiwa haipana buino jeng simaya abo kaitor simisi sama bobai kaitor simisi siwi mana okay abo zora phaikangke bo sinijak nai okay tongrari tabok mane nung musu mo tangjak ko hain seng samaya jini odikar kri sawani okay jeng hain borong bagi suri mana sebab mo tangjak ya kubui ke mo tangjak ko ni bagi jepro Jisu Kristo phayo kipili phayo apro jabra sijak nai
Kebu-kebuino jabra de maisili apro sijaknai. And jabra okay फैयै सकjaknai mane morki khilaijaknai maisili hinkhe ba golao dajaknai. Ge जों omo haike जों bokao uansogina mono je borok ang Christian nei sakeno bisa tasade bo kebu-kebuino mothangjakkade mane haino bo Christian nei sakeno bo chokno hani borok wngkha hanai ta uansokdi klai chuke tanadi bo naidi jora মানে 1 বছরের পরে বাহাইব 3 বছরের পরে বাহাইব 5 বছরের পরে বাহাইব 10 বছরের পরে বাহাইব বকবুই मोथांजाक कांके of course जों किसा आइडिया खाइमाना हाइब्ला सालायजाक माने तंनाय बने र चेंज माने तंनाय ओके जेफ्रो कस्ट टेक्ट सातक जागो आफ्रो के बरो उसलो वाने फन चेंनाय ओके बरकनि सकजांनाय जागा ओंखा मरकेओ काइदोनि हावो सगिमेया बरक गेसों अरनो माथाय chapter 13 verse 41 इसिम 43 जरा जों परेके अबनो नगु गेसों अमहाय गोबां माने सलनाय दङ गेसों बेलायखोनो साबधान ओंथाय गे ताकुरो बुखरो उ जाब्रानि रोंथमा बेजों तैसोंनो अमनो फोरमानै नायबो जों हुस ओंथाय माइसलैहायनो जाब्राबो ओंगैमानो जे तरिया sak जरातै बोथाय थाइफ्रावबो बुस्लिफ्रावबो आसे माने सलाय मालाय चंसक माइया ओके देरा वाने फानो दङ हानि बागै काहा के जों जाजाय खायना नांनाय बाइबेलाव सावो examine your faith निनि पयतनो पतालै नायदि नै सामय दं गोसोनि पयतनो जों पतालै नायबोनो नांनाय बे ताकुर बुखरो बेलायखिनो सिरियास ओंथाय हाइनो गिर्जा थांगै दंख्लातावै काइदो निनो मंगलब जाथों नै रोसावै ओंखे बेग खावै बाइबेल लांखा दिकन मालायखा प्रिचिं नै थांलायखा आसुबायनो सन्तुष्ट तांदे निनि पयतनो पतालै नायदि चेक खायनायदि बाइबेलाव सावो निनि पयत कबैया बनो परीक्षा खायनायदि चेक खायनायदि निसाव 2 Corinthians chapter 13 verse 5 ओके जों अमो बेलेखनो सिरियास ओंथाय ओके आसुक जरानो जतनो हामबा